Үтүө күнүнэн мин аатым Тартакынова Диана Дмитриевна. Билигин мин үөрэнээччилэрбин кытары эти-хааны уһуктар курдук дьарык оҥоруохпут. Хаҕылаатыбыт, илиибитин өттүкпүтүгэр уурдубут, уҥа-хаҥас диэки көрдүбүт, төбөбүтүн эргитэбит, уҥа-хаҥас диэки. Хаҕылаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт. Билигин илиибитин ханныбытыгар уурдубут. Уонна иннин диэки эргитэбит, алтата. Хаҕылаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт. Кэннин диэки оҥордубут. Хаҕылаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Маладьыастар. Тыынарбытын умнубаппыт, оҕолор. Билигин эмиэ илиибитин өттүкпүтүгэр уурдубут. Иннин-кэннин диэки иҥнэйэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт. Билигин илиибитин тобукпутугар уурдубут уонна эргийэбит куруук курдук хаҕылаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Билигин төптөрү эргийдибит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Тыынарбытын умнубаппыт оҕолор. Билигин атахпытын кыратык киэҥин туттубут. Уонна туора-маара атахпытынан ыстанабыт. Саҕалаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт. Билигин атахпытын бииргэ туттубут уонна иннин диэки үҥкүйэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта бүттүбүт. Билигин илиибитин иннигэр тутабыт, атахпытынан өрө табабыт, илиибитин таарыйа хатыыбыт, бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Тыынарбытын умнубаппыт, манан бүттүбүт. Чохооннуун дьартанын, күүс-сэниэ эбинин көрсүөххэ диэри!